тойы үшінші бөлімеді Алматының үшінші рет тербейтін уақыт келді Десінші қараша күні сағат 18.00-де Қазақ концертаты болат мәдениет үйінде Бүкіл аш қазақ болады жаңа бағдарлама мен Арулар мен жігіттер қане тербеліз бенен Бәріңді де күтемін келіңдер де кешікпей Келген адамдардың бәрі кетпейді ғой тербелмей Біз қайта оралдық бірақ біз жоғалмадық Жарнаманы жасаймын тағы мен қатып алып Жалықтым қатықтан қармаққа іліп алып Лақтырамыз қазірді белімден шайқалып Ля-ля-ля-ля-ля-ля деп тұрмаймын ән салып Даусым жақсы болса да тұрмын өте ұялып Бесінші қараша кел концертке құдаша Гример көта күтемін бибилейік оңаша Ассалаумағалейкум құрметті жамағат Риповска бауырыңыз қайтадан назарларыңды Бесінші қараша тамаша концертке қарашы Билеттер сатылымда бауырын кешік талмашы Шеберханамыз жаңа хиттерімізді дайындауда Біз бар кезде қолмен жаралыс бітпейді Алматыда Сонымен 18.00-де кешікпей келеміз Үшінші рет тойында бізбенен тербелеміз Концерт береміз бәрін өртеп жібереміз әлі Біз ғана емес сіздер де бұл үлкен концерттің сәні Келіңіз көріңіз бізді сынаңыз тағы да Үшінші концертіміз болады ойдағыдай Йоу, Apple City, алдыңда сенің Смитте Ақшаңды аямай біздің концертке келіп кеттейм Алматы ұйықтамайды, демек шаршамайды Бірақ біздің супер концерттен кейін шарша ұйықтайды Қаш қазақ, ей, концерттермен заебал, заебал Жылай бермей кел, билет сатып ал, қатып ал Кірерде қазақ концерт залына Көңіл көтеру міндет біз ақынаны жарғанда Батл рэп, number one, қаттық бас, айдахар Қазақ рэпінің ханы, AK Pro-ның бәрі бар Смитте, Сухари, Паско, тағы-тағы басқалар Қолыңды көтеріп, қарсы алаш қазақтың қасқырлары Тыңдамайды беріп, жұртым әуенім жібере түртіп мәне Жаралы сосын жүргенмен сен ұзақ күтіп Менімен сенде тербелген таныстарды ала кел Массада тілекті қолдап бізден бірге бола бер Концерт Алматыдағы аш қазақ секіртіп сені Көтереді көңіл күйді әуеннен қуат беріп енді Тартыссен бері келмеймін дегенді қой Қазақ рэпіне арнайы бұл үшінші той Оңтүстік астанасы қойме Алматы қаласы Қазақ жерінің баласы аш қазақтың қазадасы Бесінші қараша үшінші тойдың бастамасы Әрине сенен қойме концертті өткізіп алмайсың Ән соңында Алматы қаласында Шығады сахнаға көресің қақсама Келесің жасырма күтесің асыға Достарың қасыңда шайқалсын басынан Бесінші қараша Қазақ концерт үшінші қазақ рэп тойына Кімдер келеді? Абылай хан Әйтеке би қиылысы Қазақ британ университетінің қасы Кімдер келеді? Аш қазақтың жігіттері ақтау үшін артылған тыңдарманның үміттері Келіңдер көріңдер концертті тосын дініңді ертіп кел Керемет мереке болады әлілер бауырлар бізге сен Қазақ концерті 18.00 AK Pro көрсетеді үлкен шоу Есіңе сақта бесінші қараша үшінші той хип-хоп қазақша Саған нағыз рэп керек па? Онда саған керек AK Flava Бәріміз билетті сатып аламыз Аш қазақтар Алматының жарамыз Бесінші қарашада 18.00-де Қазақ концерт мәдениет сарайында Аспан мен жер дүркірей Тыңдармандарымыздың бәрі жиналса Сол кезде ғана болады шоудың көкесі Үшінші қазақ рэпінің тойы Тыңдармандар үшін болатын күнін белгілеп қойды Әзірше көңілін шақырудың өзіне толды Сенімдімін үлкен энергиялық қуаттың жолын Өзіміз арқылы саған өткіземіз Біздің рапты тыңдасың талғамың мықты екен Үшінші қазақ рэптің тойында сені күтем Кешікпей кел бізбен бірге тербел Күтемін қазақ қаруларым боран бел Жаным сол, жаным сол Хәне, хәне, біздермен бол Бесінші қараша, 18.00 Мың жылдық ең басты уақиғасы келіп көр Қалайсыңдар, қыздар мен ұлдар Тағы назарларыңда, ауық аш қазақтар Мармелад бала, сендерді сүйеді арулар Келетін жігіттерге насылайым ба Бірене тек емес ха, үшінші той Сендер мен бәріміз ха, билеміз ғой Концертке кел, рухани қандырасын шөл Бесінші қараша, болатын уақыт 18.00 Вот, тиспендер, тиспендер, траверсы, траверсы. Козгал, Беслав, козгал, гиби. Тесик, гайли. Тесик, гайли. Кайф, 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 аватсын. О, бітір, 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 бәрін қараңдар, ақтөске. Бітір, бітір, бәрін қарақ қалыңдар. Бітір, бітір. Тот, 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 тот. Все, качайтесь, качайтесь, качайтесь. Трачи, хон гурсит, хон катрах. Катрах, да, да. Бетер.
Қараңдар бәрін. Бұтыр, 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 бұтыр. Ұсыпайте тұрсында. Жоқ, не, тұрайыз. Ұсыпайте тұрсында, жарып атсындар бәрін. О, камера қарамаңдар. Камера қарамай. О, о. Что за хуйня? Задолбай! Ой, выступайте, а узун хему дацишь? Выступайте, ватерман, ёбан. Вы только ровно попадите, ёбан. Да у вас полный лес выступает. Все, лисяш, пожалуйста. Давайте. Вот, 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 молодцы, молодцы. Давай, давай, давай. Давай, давай. Вот, вот, вот. Нихуя! Выступай дальше!